Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Buwan ng mga tugang, maray na hapon. Nag-upload sa kuya si Shara May. Bati Kuya Nems, nakapila ko na ako, nagbakal akong Bactidol. Kanya ako, medyo makulog-kulog ang halonan ko. Para ngayon, tamo na tulo si Shara. Ginibo ko baga, binalay ko sa binakal ko. Anyway mga tugang, magtaga paluhay-luhay kita. Wala na po kaya ngunyan si News Director Emeritus Edwin Peralta. Kaya kita muna mag-iriba-iba ngunyan na pagkahapon ng Huwebes. Sa pangaran kan bilog na tropa, ang news team dyan sa lawas, sa panginot niya ni Chief of Reporters, Chief Jamie Nasalita. Yan po siya dyan sa 3rd Distrito, kan Albay. Sa 1st District, Sir Jomar Bien. Digdi po sa 2nd Distrito, si Sir Al Armario, Angel Mustaza, asin Karen Ala. Kuya Nems Flora sa Technical Department, sa IT si Jerome, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, katawang po dyan si Shara Miliron, asin Jenny Bayaran, asin si Nicole Gloriane. Mga tugang, mag-iba-iba kita niya na pagkahapon. Ako po si Joshua Bino. Nagtataga po una naman Kuya Nems na maghibog ang tawong yaraon sa mga mall. Kasuba yun ako sa SM City Legazpi. Pun pa kan mga nakaaging aldaw para no, paano ang mga tawo digdi sa Legazpi. Ngunyan, nagbakal ko ta ako ning bulong sa alunan. Gulpi sa tao na naman tabi Kuya Nems. Nasakto palan kaya apwera sa naresibi kan mga botante. Ngunyan palan kaya pitsa 15 surelduhan. Tapos saro pa mid-year bonus ngunyan kan mga nagatrabaho po mga tugang sa gobyerno. Ang bida, may madagit sa Kuya Nemi. Natang yung sinabi mo ngayang mid-year bonus, imbis nga din ako kumpiskar ni Agom. Bawas-bawasiman ta. Bawas-bawasiman. Buwan ng mga tugang, sa pag-re-restore niya ito niya na pagkahapon, o di, dapat mag-iskusar na po man ang mga partido sa mga nagkandidato ka na kaaging eleksyon na magtanggal na po kamo mga tugang kan sa indong ginaramit na mga eleksyon na mga campaign tarpaulin, campaign materials din sa palibot, diba? Kaan sabi po kan Commission on Election of COMELEC 5 days after the election dapat po nagkatarangkas na po yan. Sabi kan nabasa ka Kuya Nems, kung gana nga ya gari maigusan niya gari makagana nga ya magtanggal kan tarpaulin. Pero kaya kung dahil nga pinalag, gari makaugak, dae. Diba? Dae. Obligasyon taman po girara iyan. Diba? Parte kan sa tuyang pagdalagan ka na kaaging eleksyon, iyan po, obligasyon tapaman giraray. Kaya magtaga, iripos-ipos, magtanggal, tabirisi-bisi na nga so iba, diba? Siring man sa mga winning candidates, magtaga-ipos naman po kami mga friends na gibo kan sa indong sose. Kan sa indo po mga tugang na sose. Statement of contribution and expenditures. Gabus na naresibe as in ginastos po nindo ka nakaaging eleksyon. Diba? Gabus po na nagkandidato
nangga naman kidai required na mag-file kan sa inda po na sose. Takunday mag-file kan sose, siyempre, may kakahampangon man na magkakanig yung penalidad hali sa Commission on Election. Diba? Pigaanap ko digdi mga tugang kung noaring ang deadline kan pag-submit kan sose. Sabi ni Direk Edwin, maurag ka talaga ngaya. Ika ang mas maurag, Direk. Aing tangunyang. May utang ka naman sa kuya. Mati dahil nga nakakapakapi ko yan eh. Nadagdagan na naman so utang. Ang deadline po mga tugang kan pag-file nin statement of contributions and expenditures sa June 11, 2025. Okay, ang magtagaroy risko sar na so mga nagkarandidato tabi ka nakaaging eleksyon. Dapat ang sose iyo an notaryado pirmado kan kandidato kaya so treasurer kan sendang partido. Diba? Asin masubmit po kanukayan mga tugang sa opisina kan COMELEC sa indong munisipyo kaya syudad. Ecstasy. Extano. Iyo, iyan ang mga paghirumdom. Ecstasy. Ngunyan Kuya Nems, ang saro sa pinag-aabangan, iyo an kung si Isay an ipoproklamar na mga manggaganang senador. Tabi Kuya Nemi. Very crucial kung siriisay ang mga manggagaranang senador sa magiging resulta kan impeachment ni Vice President Sara Duterte. Di ba? Siyempre, sa mga kaalyado niya man na senador, siyempre masurog sa iya. Kung magburutuhan, siyempre mabutong no. Di ba? Kaya dangon niyan pala sa Manila, nagkikwirentahan na, nagbibirala nga na kung sisay an kapartido, o kaya si Isay an pwedeng matuwang para kumbaga dahil malawo sa pagkaka-impeach ni Sara Duterte, ni Vice President. Di ba? Ang laog sa Magic 12, number 1, dahil pa kayo tapos eh. Pero gari, dahil naman kimangyayaring dakulang paghiro sa kunyan, sa boto, di ba? Pero dahil naman kunyan, dakulang paghiro sa number of votes, kan mga kandidatong senador. Kaya magiging crucial ini mga tugang. Number 1 baga sa rankings kana senador si Bongo top 1. Sunod mga tugang si Bam Aquino. Sunod si Bato de la Rosa. Number 4 si Erwin Tulfo. Sunod si Kiko Pangilinan. Si Marcoleta Rodante. Si Ping Lacson, si Tito Soto, si Pia Cayetano, si Camille Villar, si Lito Lapid, asin pang 12, si Amy Marcos. Ang mga sureball digding kaalyado ni Vice President Sara Duterte, ining si Senador Bongo, si Senador De La Rosa, ining si Senador Rodante Marcoleta, Iguanan Tulo. Dahil ko lang sigurado, pero posibleng kasurog pa rin din si Camille Villar. Pinag-endorso bagay ni Kuya Nems ni Vice President Sara Duterte, si Camille Villar. Si Camille Villar, dating nasa alyansa kay ito ni Presidente Bongbong Marcos. Tapos, namangnuan, tapig-endorso na ni Vice President Sara. Tapos,
sa mga political rally kan alyansa ni Presidente Marcos, dahil napigasabay si Camille Villar, dahil napigbabanggit ang pangaran. Me gusta mi Kaya very crucial iyan mga tugang. así. Ang mga senador nasa kamot na ngunyan kan mga senador, kung mapapatalsik, kung may impeach si Vice President Sara Duterte. Ang sabi, I think July mapuon kan impeachment trial, 'di ba? So ang mangyayari, panibagong sets na po mga tugang kan senador ang kasarabay na po diyan sa magiging pagdangog trial for impeachment kay Vice President Sara. Iyan ang saro sa aabangan. Pero since dahil pa man in proclamation sa mga winning senatoriables, yan ang pigahalat-halat. Pero yun na po ito, so initial na top 12 na may pinakaharalangkaw na mga boto. May pigahalat pa, siyempre sa official proclamation, pero posibleng dahil naman kinakulang paghiro tabi mga tugang sa bilang kan boto. Basta ang saro sa kumpirmado, si dating Senadora Laila de Lima, as in si human rights lawyer Shell Jokno, mga tugang, kasarabay na sinda sa prosecution team kan Kamara, kan Kongreso, para sa impeachment trial ligdi kay Vice President Sara Duterte. May mga pahayag ba nagat ining duwang dating mga opisyal niya to na sinda masabay sa prosecution team kan Kamara. Diba? Ini kaya si Shell Jokno, tabi mga tugang, siya ang first nominee kan Akbayan Party List. Ang Akbayan Party List man, iyong yan ang nanginginot na may pinakadakol na boto pag-abot mga tugang sa lado kan mga party list. Diba? Iniman si dating Senadora Laila de Lima, siya man ang first nominee kan ML Party List. Bako so ML nakawat sa cellphone. Ang ML ining Mamamayang Liberal Party List. Ayo, ining duwang ini mga tugang, pag naproklamar na sinda, mapuon an sa indang kunyan trabaho sa July 1 mga tugang. So mga termino po kaya ngunyan matapos pa man sa June 30. So termino kan mga incumbent sa June 30 pa man sinda matatapos. So July 1, first day of office na kaining mga new set of elected officials. Di ba? Bata ining si dating Senadora Laila de Lima, talagang may kulog kibot pagaro ini sa sa mga Duterte. Kayo baga ini so mga Duterte baga ang nagpakunyan, ang piguturo na nagpapreso kay dating Senadora Laila de Lima. Ecstasy. Maray na hapon kay Sherry May Belmonte Tano. and kay Edlindo Sariola. Good PM Sir Jos, public service po para kay Elmer Sariola. Kung sisay man tabi makahiling, pakibigay alam na lang po sa himpilan ng pulis. Kasi kahapon pa po siya naghali para magtinda. Dahil na po siya nakauli. Sagkod mo niyan, taga-tabon-tabon po siya kandaraga. O sa mga nakahiling da po, asin nakabisto kay Mr. Elmer Sariola. Makipagtaong karamanda po sa pamilya o kaya sa paturakan pulis. Naghali kasuodma para magtinda. Yan, así. Me gusta mi así. Dahil na po nakauli, sagkod mo niyan. Me gusta mi. Dahil pa po nakakauli. Gusta mi. Buwan na mga tugang, dagdagan tamo niya ang barata, ali dyan sa lawas. Nasa linya si Chief Reporter, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Yes, salamat Joshua. Maray na hapon sa mga barantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, ipinapaabot ni Vice Mayor-elect Attorney Janero Saclag sa mga tagalibon ang hali sa buot na pasasalamat sa mga nagburuto sa iya
gikan siya dati konsyal, sakat siya ngunyan bilang vice alkalde kan Banwaan kan Libon. By June 30 siya na ang presiding officer kan Sangguniang Bayan, asin sigon sa saya kaugmahan niya na sa total na 47 barangays kan Libon, 44 barangay gabos niya ginana. Sa pagtukaw, sumir niya sa June 30 sa Sangguniang Bayan, primerong trabaho o tatrabaho ninda, iyo ang pag-formular asin pag-approve ni na internal rules kan Sangguniang Bayan na iyo ang susunodon kan konseho sa mga masunod na schedule nin regular na sesyon. Ang kasunod kay ni yun na ang pag-award, pag-formular muna nin mga komitiba asin pag-distribuer, pag-award kay ni sa mga respetibong mga makarapot kan manaybaybang komitiba sa Sangguniang Bayan kan Libon Albay. Ang minakompuesto mga nagkairlihir na mga miyembros kan Sangguniang Bayan sa katatapos pasanang eleksyon, ang natap natsel iyo si incumbent re-electionista Kagawad Tur Ayo, first timer na Kagawad Bill Maronilla, Dan Dicoco, Chis Velasco, Abi Velasco, Pong Velasco, Mark Cortez, Nong Briones. Yun na yan, 8 ang komposisyon bagong mga anibari eleksyonista ni babago na miyembro kan Sangguniang Bayan kan Libon Albay. Mientras tantong ang alkalde na nailihir iyo si Mayor-elect Attorney Mark Grigor Saison. Dating siyan incumbent vice mayor, nagkandidatong mayor, gumina na kan Mayo 12 eleksyon, siya na ngunyan ang magiging mayor kan Libon, Attorney Mark Grigor Saison tabi, Joshua. Yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Buwan na mga tugang, minutong ko na po manay Kuya Nems na public service. Tagarikat sa bago pa ni so driver's license po ni Alvin Mulyasgo kan Alcala Daraga Albay. Yan po ngunyan digdi sa DCGB. Makiklaim na lang tabi Sir Alvin Mulyasgo. O buwan na mga tugang, kung matandaan ta, nagpasyar digdi sa Bicol International Airport o BIA si Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon. Ano ang mga good news na bitbit niya sa pagpasyar digdi sa probinsya kan Albay? Ang panuga niya tabi, Kuya Nems, ang panuga niya, magkakaigwana ng international flight ang Bicol International Airport bago magtapos ining taon 2025. Tang sabi niya, ang target ngaya within this year. Iyan baga mga tugang haloy nang pinaghahalat-halat talaga digdi sa tuya. Ta actually, dakulon nga ni baga ang nagbutwa ng mga concerns, ng mga kahaputan nali sa publiko, ano ngaya, kaya ngaya, kan Bicol International Airport na magpalapag, may mag-take off dyan ng mga international flight. Ta siyempre, mas darakula yan Kuya Nems na aeroplano kumpara digi sa mga domestic flights na kitang ongoing. Ang sabi ba ito kan manahimiento kan BIA, kaya na, actually, igwa na nga nga ki aeroplanong nagdalapag dyan na same size kan mga
nagbabiyahe ng regional flight sa ibang nasyon. Kung matandaan, so apod naman sa aeroplanong ito, may apod naman search ko daw mga tugang. Basta iyo po yan ang panuga ni Secretary Vince Dizon. Pero sa iba ng tabi Kuya Neming paagi, dahil lang ang Bicol International Airport, iyo ang ilalaog tabi mga tugang ang plano, ipapairaron sa PPP, Public-Private Partnership. Diba? Araw kan mga darakulang proyekto tabi mga tugang sa Metro Manila na kadaklan, pribado mga Kuya Nems ang nagpapagibo, pribado ang nagpapadalagan. Iyo, saro nga ni sa mga kapartner kan gobyerno, ining kumpanya ni Ramon Ang. Iyo yan ang mangyayari man digdi sa kunyan, sa satuyang aeropuerto. International flight within this year. Pero, sa ilaron ng mga tugang kan PPP, Public-Private Partnership, iyan so, idinarang bareta sa tuya ni DOTR Secretary Vince Dizon. Diba? So, at least, nabuhayan ang kalag kan mga naghahalat na magkaigwa ni international flight dyan sa Bicol International Airport. Kung marilasar man nagtabihan Kuya Nems within this year, syempre mapupunas man, so nasa isip kan tao na baka ngaya dahil man talaga ngaya kaya takon halipot ang runway, takon igwa kay mga nakaulang na tower kan NGCP, diba? Pero syempre ta pinag-aadalan niya ni ingon yan, ilalaog nga ni sa PPP, ang target within this year may international flight. Ibig sabihin may kakayahan, kayang-kaya kan sa tuyang airport dyan sa Alobos sa Daraga Albay na mag-akomodar ng darakulang klase ng aeroplano para sa satuyang international flights. Pero, bako lang yan Kuya Nems, ang Bicol International Airport, taga rin nakapackage yan nakapackage sa iba pang mga airport. Kung di ako nasala, tanabanggit ka ito na gari ang mapadalagan Kuya Nems na private partner. Itong sunod padalagan man naman sa Changi Airport sa Singapore, di ba? Inapot ko, ano niya ko kumbaga pinagkaiba kung ang sarong airport iyo pigpapadalagan kan gobyerno or anong pinagkaiba man kung ang airport papadalagan ng sarong pribado. Si Congressman Joey Salcedo nagsimbag kain sa Kuya Nems. Ang sabi niya, inot ngaya, pag gobyerno nagpadalagan, siyempre, dahil mo man mabuisan. Diba? Kung pribado ang magpadalagan kayan, siyempre, magkita ang gobyerno sa paagi ng buwis. Diba? Pero sa mga iraon dyan sa airport, sa mga tindahan, sa gabos man dyan, dumaan naman sila siyempre magbabayad sa pribadong kumpanya na nagpapadalagan kayan. Ang sabi, siyempre, numero 1 naman na makikinabang, iyo ang munisipyo kan Daraga Albay. Ta magkakaigwa naman tabi sindanin share. Diba? Tabati baga ang pigpaplanuhan, ang sabi, digdi sa southern barangays kan Daraga Albay, pigihiling-hiling na posibleng iyo na ang maging kumbaga mauswag pag-abot kan mga panahon. Kayaon dyan ang Bicol International Airport. Saro pa nga ni sa nabanggit ni DOTR Secretary Vince Dizon, initabi mga tugang na Bicol Express. Ano yun yung Bicol Express? Sumarang. Bicol Express. Sa operasyon tabi yan mga tugang kang tren, ali duman sa parting norte kan Pilipinas, pasirin digdi sa Bicol Region. Ang plano nga ni ali duman sa Clark sa Pampanga, sundo yan digdi sa Matnog kan Sorsogon. Pero dahil na maagi digdi sa may sentro kan Daraga and Legazpi, dumana mga ngaragi Kuya Nems ang Riles sa likod na parte, dumana sa may Bicol International Airport going ng Sorsogon.
Yan man ang mga haloy na talagang pinagpapangarap na mangyari. Pero dahil na pangyari tabi ko yan, haloy ng panahon ang nakaagi. So, kahuron kan gobyerno na China, na iyo ang ma-finance dyan, dahil naman bagay ito, nabura na. Pero ang sabi mo niyan, in talks ang gobyerno, may koordinasyon ang gobyerno sa mga French, sa Pransya, na iyo ang ma-finance para mabilog na iyan na Bicol Express o biyahe kan tren hali duman sa northing portion kan Pilipinas sundo digdi sa pinakadulong probinsya man kan Bicol region digdi tabi mga tugang sa Sorsogon. Aba na mga tugang, pabiluhan taman mo na si Kuya Nems. Kuya Nems, alas 4:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Say your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Gin Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Gin's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Gin's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Gin's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Gin's Coffee Mix, may twin pack na ang Gin's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8
a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Pioduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bicol Target. Maray na hapon kay Kagawad Luis Espejo. Kapkuing. Kumusta na tabi Kapkuing? Kumusta si Atty. Ayan Makasinag dyan sa munisipyo Candaraga, Albay? Congratulations po mga tugang iyo duman sa mga nanggaranang kandidato, elected and re-elected officials kanakaaging May 12, 2025. Diba? Pero, ang sabi nga ni ba Kuya Nems, dapat mag-abante lang. Okay lang, kundi natawan ng tsansa. May next time pa naman. Buda sa mga incumbent officials ngunyan na nagsisikuta nin re-election na dai ng gana, okay lang iyan. Igwa pa man kamo, nin nasa poko mas umay na 1.5 month para gibuhon, tarapos tapuson, kung ano man ang sa indong mga plano asin iba pang programa bago magtapos ang termino sa June 30, 2025. Iyo, di man ibig sabihin na nadaog kan May 12, mapa pitsi-pitsi na sa Kuya Nems hanggang matapos ang term. May mandato man girara, di ba? Bueno mga tugang, may baratali dyan sa lawas, si Angel Mostaza. Angel, maray na hapon. Me gusta mi así, me gusta mi, Angel, me gusta mi. na-traffic si Angel. Bueno mga tugang, namin pigalat halata sa ati Angel. Anong nangyari digdi sa may nagtatagka sa Kuya Nem sa Facebook, digdi sa may parteng sa ginubatan, Ecstasy, extano, digdi tabi mga tugang sa ginubatan, partikular na sa Upper Binogsakan. ecstasy. Grabe na naman dapo mga tugang an na eksperyensyahan na langaw kan mga residentes tabi dyan. Iyo, maki-reparo,
nailing ko kuya names duman sa video mga pictures na may pigkakaraag na pampulot ang mga residente halos pano-pano susarong kuro kwadradong karton ay na pangyari kay ni gulping langaw naman dyan sa upper binugsakan. Nailing ko lang sa Facebook pigtag ako kan dati kong kaklase kang college. Okay na si Angel. Angel, good afternoon. Nawara Greco names. Unin na kuya names, digli lang sa kuya nag-upload. Digli lang nag-upload sa kuya. Miss Angel, good afternoon. Marina hapon, Joshua. Aha. Okay na? Okay na. Sa mga dagdagatang barata, naghahanda ng Union at Public Employment Services Office o Preso Legazpi sa gigibuho na Legazpi Works Job Fair 2025 sa Mayo 30, 2025. Sigun kay Preso Legazpi Head as Mr. Dad sa Aranieses, katuwang ninda sa aktibidad ang Albay Chamber of Commerce and Industry asin ang Legazpi Tourism Stakeholders Council. Ang job fair sa nasabing petsa nakapokus sa pagkonektar sa mga job seekers sa mga establishmento na konektado sa mga top restaurants, hotels, asin ang konektado man sa tourism establishment. Sinabi ni Sir Dad sa Aranieses na ang job fair ang gigibuhon sa SM City Legazpi asin bubuksan ini alas 10 nin aga sagod alas 4 nin kahapon. Katakod kini piginganyar kan Preso Legazpi ang mga graduado na konektado sa hospitality industry na aprobetsara ng pagkakataon na ini prepara ang mga dokumentos na kaipuhan araw kan resume, application letter asin iba pang mga rekisito. Dahil man yan, Miss Angel, exclusive lang sa mga taga Legazpi? Ay dahil man, open dahil ni Joshua po sa publiko, maski hali sa kataraning ng mga munisipyo asin iba pang mga lugar digdi sa tuyang palibot. Ay, very good. Oo. Okay? Baka may kamigsid ka, sabi ni Sir Dads. Iyo, pag igwa kong kamisto, paplayon ko tulos. Oo. So, yan Joshua, ang mga dagdagang informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DC City. Thank you, Miss Angel. Alik dyan sa lawas. Saro sa bantayan, Kuya Nems. Ini medyo raray unidigay sa tuya sa probinsya kan Albay. Duman ini mga tugang sa syudad kang Davao. Ta si dating Presidente Rodrigo Duterte, iya po bagangon yan ang nakakulungon yan duman sa The Hague sa Netherlands ta pigdadang paan sa iyang kaso na crimes against humanity duman sa International Criminal Court. Ini po mga tugang si dating Presidente Rodrigo Duterte nagdalagan ining mayor tabi ko sa Davao City. Kana kaaging May 12, si dating Presidente Rodrigo Duterte man po giraray mga tugang ang kumbaga tiniwalaan kan Davao City na maginindang alkalde, na maging mayor. Kuni ano ang magiging pasistema kayan mga tugang kung si dating Presidente Mayor-elect kan Davao City Rodrigo Duterte yawan pa naman sa Netherlands, nakakulong pa, asin piglilitis pa ang kaso. Diba? Tang sabi, so abogado ni dating Presidente Duterte na si Nicholas Kaufman, nagsabi na, kumbaga, ang panggana ni Duterte sa nakaaging eleksyon, indikasyon daw po mga tugang na kaipuan siyang pabalikon digdi sa Pilipinas, para makapagserbisyo sa iyang nasasakupan digdi sa Davao City. Kundi ang sabi man kan assistant to counsel kan International Criminal Court na si Cristina Conti, maski na po nangganang mayor kan Davao City sa May 12 elections, si dating Presidente Rodrigo Duterte
Dahil pa man ginari kay ni siyempre mapupunas ang kaso niyang crimes against humanity sa International Criminal Court. Yan daw po ang pagkataong doon ni Cristina Conti, Assistant to Counsel kan ICC. Ang sabi niya, ang panggana ni Duterte dahil nagpupunas o kaya dahil nangangahulugan na mapapatawad na siya sa crimes against humanity. Ang sabi kay ni Conti, ang pagpili ang boses kan mga residentes kan Davao City, magkaiba man duman sa mga biktima kan madugong giyera kontra droga kan nakaaging administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya iyan mga tugang ang saro sa abangan tang magiging pasistema kung paano papadalaganon ang Davao City nang nangganang mayor yaong po duman sa The Hague sa Netherlands. Tamay pigahampang na kaso sa International Criminal Court. Kung matandaan ta, gari September ata naka-schedule mga tugang susunod na paghampang ni Duterte sa International Criminal Court. So confirmation na po ini kansa iyang kaso. Duman sa nasabi ng korte sa the Netherlands. Yan ang saro sa pigaabangan taman. Pigasusubaybayan na istorya. Oy, congratulations mga tugang uni daw. Good afternoon mo na kay Sir Jeril Aranya. Happy graduation sa Bicol College Senior High School sa panganay kang ex-girlfriend niya. Yogon man ko yun. Ex-girlfriend. Tayo pa lang. Iyon ang agom niya ngunyan. Si Eliboy Rafael Liave Aranya with honors at HPE listening kay Brother Alwin Bulawan Aranya, TY, God bless all over the world. So, congratulations sa kay Eliboy Rafael Yave Aranya. So mga nag-aapot mga tugang, uniso mga nanggarana sa provincial level, nagdi po sa Albay, magpuon sa governor hanggang sa board member. Nakapost naman po ini sa samuyang DCGB News Online, ang official Facebook page po kan DCGB. Governor na-proclaim na po ini mga tugang kan kasuhapon ata ito kung nakaaging aldaw. Na-proclaim na po sinda Governor Noel Rosal, Vice Governor Farida Didayco, ang Congressman sa 1st District, si Congresswoman Crisel Lagman, digdi po mga tugang sa 2nd District, si Honorable Caloy Andes Loria, sa 3rd District, si incumbent Pulangi Mayor and elected 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Mantang sa sanggunian panlalawigan mga tugang, ang maturuko na board members hali sa 1st District, iyo si Honorable Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi. maturuko na members kan sanggunang panlalawigan hali 1st District, si Honorable Sheena Marie Onrubia, si Honorable Gio Bungao, asin si Honorable Carol Sigaso. Sa 2nd District Mantabi mga tugang, si incumbent board member re-elected Honorable Attorney Melissa Abadesa, and si Honorable Glenn Casulia. Seringman, si Honorable Harold Ong Imperial. Sa 3rd District mga tugang, members kan sanggunang panglalawigan, apat ini mga tugang, Honorable Juan Miguel Salceda, Honorable Brian Arandia, Honorable Manny Ribaya, asin Honorable Das Maronilla. Sa
Sinta po mga tugang an mapadalagan digdi kan paggobyerno digdi mga tugang sa probinsya kan Albay. Sa Legazpi City, na-proclaim naman po ini ang masunod na Mayor, Honorable Hisham Ismail, Vice Mayor si Luis Gutierrez, ang members po mga tugang kan sanggulang panlungsod kan Legazpi, si Honorable Vince Baltasar, Lau Beltran, Ismail Buban Defort, Alexander Howe, si Attorney Butch Lucila, si Consial J. Pillay, Honorable Charton Lahara, next si Sunshine Imperial na re-elect, si Honorable Alan Ranyola, as in re-elected man po si Consial Renato Valladolid. Sa Tabaco mga tugang, igwa naman kibagong mayor si Honorable incumbent Vice Governor Ray Bragais. Ang magiging Vice Mayor tabi sa Tabaco, ang Governor Tangunyan na si Honorable Glenda Bungao. Ang mga kaibahan sa sanggunang panglungsod, si Salve Balingbing, Honorable Luis Renier Burse, Honorable Berses Janco, si Honorable Arnold Unrubia, si Consial Insit Tango, Consial Noel Bunaobra, si incumbent Vice Mayor Nestor San Pablo, magiging Consial na po sa sunod na termino, si Honorable Dionisio Ragodon, and si Honorable Oden Berses, and pang-sampulo tabi si Honorable Roy Bon. Syudad Canligao mga tuga. Sa Syudad Canligao, re-elected man po giraray si Honorable Fernando Gonzales, Vice Mayor po manggiraray si Honorable JP David. Ang mga members kan sanggunang panglungsod, sampulo malining konsyal, Honorable Shane Chua, Honorable Pati Alsua, RJ Remilla, si Amado Manlangit Jr., Honorable Felipe Alday, Honorable Ted Residilla, Honorable Yan Salceda, si Steve Gonzales, Honorable Ana Manlangit, as in Honorable Jonah Peñalosa. So yan tabi mga tugang, ang mga mapadaralagan man sa paggobyerno kan tulong syudad digdi sa probinsya kan Albay. Sabi nga ni baga, panahon na ngunyan kan pag-abante naman, tapos na ang eleksyon. Igwa na kipinili sa mga tao. Nakapagdesisyonan mga tao. Kaya panahon na rin pagkakasurundo, nin reconciliation, and panahon na kan pagtatarabangan para mapauswag ang sa indang kanya-kanyang banwaan, kanya-kanyang syudad, pati po digdi sa probinsya kan Albay. Pwede na Kuya Nems? Buwan ng mga tugang, salamat po kan sa indong pag-antabay sa pangaran ni Sir Pio Fernandez. Ako po ang sa indong nakaibahan, Josh Ramino, salamat, maray na hapon, masunod na ang Bareta alas 5. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for